Shvngbe kà svng pà mvrá dèni rø vdu we Gvray mòngkà Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 1 ciq kèní 8 ciq høq tashìlv́m wàí. Rvtø̀ dvkshá rà we kàshvbung. Fariserì nvng Sadukerì dì lúngì nø Yesu svng vløtnò we nø, muqlàng kèní shálv́m mvshv́lpvrá tiq lòng la shvyv̄ng daq dø ang svng røtshìe. Iwe angí angmaq svng a lò we nø, dørø̀m kaqí namaq nø muqrø chǿngá mì we í nø, nvpni nø nv̀mgvm longe èwànønge. Vshvng kaqí nø muqlàng mvshè sórí rvmøtnaq nìnø, dèni nø shø̀zaq daqe èwànønge. Muqlàng màrshv̀m vlíng we svng nø dak rvwv̄n èshánøng we. Rvtø̀ mvshv́lpvrá rì svng nø namaqí mvshv́l mèshánøng ma. Mvgvm nø dvchvp we yá mvrel cèrìí nø shálv́m mvshv́lpvrá wa láòe. Iwe Yona mvshv́lpvrá wa mví nìnø dvgá shálv́m mvshv́lpvrá tiq lòng gø namaq svng mvzílv́m íe a lò dá ngí. Yesu nø angmaq kèní rárshì nø dìá mì. Coqcv́nrì nø tìnúng kupa rvpshìá mì. Iwe angmaq nø zidòng rív́m vná dá rà. Yesuí angmaq svng Fariserì nvng Sadukerì but dvshi svng pv́n vshvt nvyáshìnøng a lòe. Coqcv́nrì angmaq vrùng nø nøngmaqí zidòng mvlv́ng vná dárshà rvt wapà íe wae. Welòng svng Yesuí dǿmò nø kv́mnøt ècv̀m rìe. Zidòng mèv́llanøng rvtnø pàwálv́m namaq nvrùngnønge ma a lòe. Mòngkà ètánøng we pø̄ we pèmè vnvm vchvng maq gǿ vrv̀m vdv̀m Gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq shvngbe kà svng oqà.